Karbiang long alo sorkari sekolah long kacari klim somaratum komantula quality education ke dopo. KLA phan kuti siatangka KAC pen ke patik pon jia phan CM rong hang ke pangda. Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non arjuik tha birtang ton pen. Kedamtang arkoni paingkora troxier ni volong komaji karbi jutang aklamalong kapadopon ingdeng thom kebra ke thom karbila medamai along ni pialam ni ching honchenam pathepi enponsi bangso KLA ningkhane segamai pi paman ponlo kijutsier ni aluhisar poman pen KAC CM Dr Tuliram Ronghang kachetongdun amayalong MP Amar Singh Tiso pen danglok methang alamet lamchong kachinghon lapen tokbang hirbang atum setami bangso kijutsier ni chetongdun rinti. Mado kesetami methang alamaki abe pulote kekang timpu kacipua bangke ale abe derji. Lasila bang solamet lamchong kacipang chojia pan nilihin pena bangke thangnat akerap abelang. Seta nilita un anpen kebang jia porahut nangbor idunpo. Lapen ilitum alamaki setami somindara dangalong kepali dunjia pan. Bor ipon po usi MP Amar Singh Tiso hinpen ningje pon. Top jir penabe pulo tante ilitum Tomo dan channel kado yang itu OMG. Lapian ini ka langsung alamnya damai. Elam ini kacau pun ayo ini kardika alamnya damai amai pun sonsing top B. Alam ni noge arna mana tu langsung mai pun kedo gursi nili dalada. Ay arjon abangku mili tamamdun kanini nona sitame ada labangso labendang chon ipangchoya pan mili pangna a contribution ka bela ewa bisa mili timoti labende jadi tum kano ko eta chini lo mili sitame unam sitame CM sa lada lambe damai ke pangchoi ang sitame ningkan sepen dan kama titik kita do lasi tokke katum boche ke katum akan sitame kabiang lo motor mas konsil dan sitame pinaan akhirnya pipidun den pining ana bangke inde konkret petek kom laban son ding nangkili abot bangke muban atik long kitab amukha sitame binangan kitab apa panco mono lapente bil kono lapente print kono kusi nilike long nasi kipaliani sitame dilo abang sitame labang sala medaba ke panco ya panam kita ko inan ko tempo nango lapente nili ada karjang lo west karjang lo di mahasal labangso IFP member of parliament ahisa nilin sitame central along sitame state along sitame international level kan kepala dia pang nili jako tapi ramai pan cipidun kopusi alam cak cipidun Bangso ingdeng thom kebra ki thom ningkane sekel e ke paman ponalong nili phan pin poralo naki pidung do la so tengpen tangkanang pabat nang jipu nang ke hanggundo apotsi KLA phan putisi atangkaan pabat pon popusi rada thengdolong KAC CM Tuliram Ronghang so katalon ini tan kaki ko alam itu pimpul
pi isi tangka maha tersepapat dari ibu nasi kalau so tangka maha sundor dan kupet sini lele dino se karbi alame namai lapen ke ingno so tumphan karbi lo to nomos konsultan budget lo nililo ke thapche lapen karbi isunim suro maje talam ningkal second karbi pul holong taralang solong lak thoben giche non guti sian lo laben state government name non guti thom nang pipon po posi nang pipon lo tang dak pon lo laben thapon lo karbi laben namai lo nili gicheng si lak thoben non lak thoke ban lo lasi nang tum ningoi lak tahai nili piningkanis apa jalan lo ningkel set karbi lame damai ipiela ilicing hon nangji puma thapar siksi kuti singili pajalam thapar nato kawi nili mek hini pen nili no hini pen nili thekalong lo asama chimine salong sigitu alang english pen ingelo promte interpreter do translator do laben foreign minister ato hala to bala me kichimi cho wachao mo boni ye ko la po english pe de ago thakran ko asam minister be english pe nge ko japanese lam korea lam la silita karbi dunda ebe thangalam jithe technology labe dalam chi khone de la hino nipiela ne chi khonche nam kalimana lesi ilitum methang alamaki jinghon vek nangji lesi nepialam ne jinghon chenam puta cm rong hang sang hopen ningje pontu news report KATV news Kedam tang pharo kresir kebra troxir kebra ke thomaning kana hut union sarkar asam sarkar lapen KAAC kachari ASDC sarkar atum memorandum of understanding mate thi hekpen MOU chetok det pen apia banke education asai kam satami transfer subject pusi hokponlo bangso education department along ko ansi lokachari osomaratum pen danglok iskula hem kelana ponangjima lake KAAC tumari dengsi dolo bonta MOU chetok det pen ningkan thom kep susi plengdera phita karbiang longalo sarkar iskola long kacharli claim somaratum mesen kacharli abarsai avilang pule pudet satami henoni kedam tang KAAC long congress kachari bomahut non kedo bom CM Dr. Tuliram Rong Hangsi education EM kiki bomahut karbiang longalo toklanga hin kepaching thurponjia phanpura quality education nangji pusi athipi enponsi bor iponlo bonta non BJP rachariya songatum KAAC kachari ningkan krepo nang plengji dogdoga porahut anta sarkar iskola long kacharli claim somar atuma banke quality amatsi thekpon longli quality ke dopu ke theklongji pulote private iskola long kacharli ausomar atuma phan ansi quality education nang do chotlo matha dam etlo pulote kidugdet arat asomar satami toklanga hin pathek donra mo anisi osomara kai hot anke esonba mandunji meni pusi apia potuma hin pen mathapon bonta akhi adat kabe ajok saijok jepen sarkar school si osomara banke pacharli duna koklo bonta a school hem abanke asar nungkabe school hem do athan bang sarkar pen pekpon po aninkan kang thim thanbang chedam depo rongarlo ingdeng nerkep sirkep kacharli ariso atuma phan chekloi jon pen surike thompli ani pen chopite kangdet lapuson a school bangsi karbiang longarlo ongmuna polote koson pensi quality education nangman thekpo na school dun ma dunde ma nang ka kaso school dun ma dunde ma people lo dunde rake people lo pokok jirpo nang than school dun ma dunde na people dunde rake tawar hino okay school da hello school da be ha
ta hello ma hello hello oh hello ta people dunde da ke dunde da oktera school avem nang tum rong sumarane school lo charli le side la ha KAC kacharia tumjong si karbia khelapen karbiang long arara phan toklanga hin ke paching thurjia phan ke mangpon si do pulote quality education 1 bang solong KAC kachari CM pendanglok MEC asomar do an KAC long saipu ke the asomara tum do ana phan sarkar a school long ke pacharli dun do pulote karbiang long arlo atokano school long ta mesenang thexi long ponji bonta tangka ke dokokatum amithang asomar ke pathek serjia phana bangke sarkar school long amatsi toiduning tungti bonta KAC kacharia tum pendanglok saipu ke thiatum asomar sarkar school long che toidun detiga bangke sarkar school long kidun osomara tuma bangke quality education nangman un e jongsi sarkar school long kacharli osomara tuma phan mesen school hem mesen athan bang KAC hin pen pithek thetiga bangke karbiang long arlo mesen alo kacharli mate quality education nangman un e news report KATV news Kedam tang arkoi ni phain ko retok siarni hanjang lang solong anarlu porphai krehinia pormalom all party hills leaders conference women's wings bukajan LACC atuma hin pen phirangkia maikangni kedam tang aporahut APHLC chunbang pi Rita Kramsa PR Pukithekar ipenajok APHLC racharia song pen COC APHLC NGO along chepa okdunlo bonta Rita Kramsa pi APHLC song along do bomahut anta soar lo aphan ki mission atowar ke than ki mom ponawi pusi pherangkia maya long pen ningje pon alang phani tung hokajan tapi den silong pen bulan ni seng alang pansi phalo alang nang seng no bang alang ha so ke seng yak pen akina ku kan ikan odong pen ikan ro ba kon lo nang phan pi pen arti hokajan no pen arti nang yak pen arti mo mani tung aparti tung nang phan tangka posta ti luk pen nang phanang bai utang pen nang khoi dun jima ku sin phanai tu ama o je pin ke aja pen nang bai samye ni ki konkret atheni ki majuk le na ki pai ta kali ni khang ni ke hang so party long ke ai sa ki thang kon ki ja kon ki mum kon la hai min lu chok pe ni thang ni ka sa kan chen ki tu ta sin ni tang ka paisa te ni ki nang bai sa ni ki de ki sin ni thal de enti non man ka lang bang ke nang ke tang ka paisa na ki si nang long Kedam tang ning control senior ke baprang pen karbiang long soarlo mati women's empowerment aputhak awareness an parta atok anu ki do ni marlia tumaphan aning parongsi kheiring nangji pu ka chesong nang japon bonta pinyar nia bangki khaya phale Rita Kramsa pi ka chesong pikali ar pu ki thia phan chotsi APHLC along ki do dun ver chot puta ningje ponthu ning ke oida ma the bangke la pen lam klar ki pi kang tung bangke la son hello je alang li rada theng no la penge media long sitame la penge Facebook page along sitame alang li aning alo lambang alang li chipak lang lo je alang li people si la so a women wing ar pu ga chi o ma polote alang li phan ke president ar pu pek pe de po pu se alang li media theng no sitame alang li jai lo la pen son si che thang lo to ala so pek pe de po se alang la pu son lo polote alang jong si alang phale aprang pen jai kathar sar se tamel bang so president apu pek dat lo poson te non nili tum karbiang long lai pecha si women wing tum ke kemang hu son si mande ko abang alang li phan president apu pek dat lo bolte nili tum an se tame NGO na thu se chepa okdun lapo lason ang dengang semin nang le deji pu se jai kathar alang li phan study lapen lo lasi laso pena jok si alang li se tame lapuson lasi APHLC along ke claim ke dam ninghang chirap cheto dunji lepute arpu aphan chot kaliden nangji mati jakong aphan kangchir shot kaliden nangji lasi Rita Kramsa pi APHLC along pen ke dam juya bangke thangnat ke na hokamat siawi pusi pherangkia maya long ningje ponthu news report KATV news
Pinia birta bangkil ansikang tonlo dumi thakmi kardom.